Serevou yani Nakana lolo makina weka waitaki Masudi nakalombula Bisa umalesu Nomundra uvenga ravi Kema misa lolo mayani Kalo ngata nomundra uvenga baki Kema misa lolo mayani Kalo ngata nomundra uvenga baki Kema misa lolo mayani Kalo ngata nomundra uvenga baki Na Serevou and a VTFM with Bounty Strong. And on the Serevou and Mbonga even ni ko na kina kabani ngo na Paradise Beverages with Bounty Strong. And abuni nandrato veitokoni chiko weekend and Mbongi vina ni kuwa rani mbonga abo tikitale kina na Serevou ngo na nandrato sere na matsere ngo na lembambuya wa elomai na sau na sere ngo na bi marroi musi ni talo nga membala tinga na bi marroi round ba doroti ko ndon naturanga kindar marambiotini mo Australia ka round bi marroi chiko beira ira na ndongole ni baka ena bunoya wamimbi ira na ngoni toke en rosana no michuko nikina na itokani rosia motal tonga mengori sanga ngula dabi kina be kemni tlanga na ndo boto tonga mengori en mbio liba ni 92.2 FM ngone VTFM. Mambola chukani bikimni kede na itokani ni ando tomengo rikes rakondi nono ula na sedi mbua sambula binaka tau mbula binaka wakina be isulunga nake mbula binaka tau na itikiteke ayawa wakina mambola tatu kani korbi leo mbula binaka mai na matabe kai mai tokai malo mai rando mbula ya andra binaka Rachel ina mana ni mbula binaka Nancy Matawanga sambula binaka tau Ui, aya ora matilelo. David say mwana ni mbole binaka may mbano kuloha. Wambula taltunga ni ngori aseri waga mbole binaka mena ni mga ni kinagori be rato may vale may nabuso no mu tata o Moses wanga ni savuki. Marama natin na muni sarado kay rato na tadi muni master cho. Kay nanona mabale kay rato na tadi muni yalawa. Toka sambuna kay Rudy bena ni mitigay ni ngori. Vena ni michungani o aseri wanga ena naval base mo itonga. Kati bina wala tadi una sema chukumai sarafina
Sarafina mbata votavo mbule binaka tau Victor Narayan mbule binaka Divika zola bina Loreman aya wala ba pulo ba bina bale Divika salam tal tungani na wasiri ngono binako sarmay da tal tungay randa prakara mo ni rongo Serevou bo bina kina kabani ngono Paradise Beverages tribe new looking again wa kina bounty strong guys so mamay nabatata rembiu membala da tunga na noda yauwa ngo mataka sana kazi ikina o dei mesana mena na vanaken dona singalechine bounty dona risben kina dona warni ulwe David Simon ndi mbole binaka maimba nukuloa mbole binaka amedanga vanaken bounty sa rasa tunga na kalia